Nai tongnai tahuk te buk sono lam sugu ang tingnya tipasa. Ini ang nong no sai thanare nai. Ujento Palace no museum khaimano ti ang kok sanai. Kini tipasa rong yo nuyung ma. Ujento Palace no samani 1901 no samani. Mos nam ka chini bubagra Radha Kishore Manikya Devarma. Ini joratoi chini on nuyung mani bisho omorong kha 123 BC lai tongka. Mono museum khlaika 25 September 2013 no CPM party ro mono museum khlaitani manjagui chengiri pheka India ni vice president ini ang norokno sana thangmangkai museum khlaina hangkai ti kubuni kobongma jaga tongo kobongma thairogono to museum khlaima khamu tipra ho kobongma thai tongo ti kubuni thairogo thainai tugui khlaya karai tipra sarokni je nuyungma on nuyungma no se borok mono museum khlaisu tipra mo hai state museum khaina hangkai ti kubuni thayong khlaimano government ro tamaya tongba te kubun thai kobongma thai rogo thangi khlaimang khamu aro tangi khlaiaba CPM party rok tongpru borok o chini tiprasarokni o nuyung mano chin tiprasarokni je sinimung o sinimung no destroy khena bagai sinimung no sokomana bagai borok sakangno target khajak ta khoro bokro o kologo naharmung tongo tiprasarokni je sinimung o sinimung no sokomana bagai huna bagai mohai kobongma bisino hoiteno mohai ke wansukjak CPIM ni tiprasa tifang ni tongnaro government falsi kahni se awai khlai tongo o nuyung mano museum khaina hnai ba kok sablai pro borok kebengya borok mono kebangi kok saya keba borok chajagi si tongo o Ujento Palace no je museum khlaimani chini tiprasa lukorok no selchawoi khlaika tiprasa tifang ni tongnai rok no thokiwoi etitiya broni bumungoi etitiya prok no selchawoi mo tini Ujento Palace no borok museum khlai etitiya brok setiman khlayo nuyung mano museum ma khlaina hinai borok phunogoi Ujento Palace ni bumung no oi museum khlai belai selangma sija kok mo tini tui phang hni tongnai rok siu hni tongnai rok kebeng ya ajorawo TSF rok simi se ajorawo khorang te sawoi kebang khamano o Ujento Palace no museum khlai mangla tini kebang kha ajorawo khadumani phunuka candle rally khlaimani bisingti khadumaro phuno ka jorawo yaba tini tiprasa tifang ni tongnai CPM party ni kebengya tebo se mono support khlai de hne tini tiprasa rok ni sinimungle o nuyung mane hoitese tini bubagra ni hoitese tini bubagra ni oroni simise tini sinimung phayo mono se borok sokomona bagai choprap kha o nuyung mano se borok attack khlaika tini nuyung mano koi bumung khlaisi kangkai museum khlaisi kangkai hinango bahai chini cherai rok chin tiprasarong ni nuyung ma hni bahai seman nai mohai museum khlaina hangkai to kobongma thai tongo tiprao government ni kobongma rang tongo te kubuni thai rogo khlaima khamble tangi o sanamjago khlai tong no mulai no selama sijako hayung sakao kerang ni phasingti nai kangkai jesa historical monument 75 year lai thangkai bumung slai mai ke o khlaimi no khlai muyano borok khlai tongo khlai mayano borok khlai tongo kiaba mo hainai thinang salogo belai kirma sijangnai kerang phasing tikai mono khlai mi enso kiaba borok khlai miano khlai phunugui tongo Indian constitution no archaeological act rok samjak tongo omorong no rok saimia kaja mohai historical monuments rok no mathangi tonna bagai archaeological act rok samjak tongo kesak ni tipang hinjangnai rok bubagra song mono phalchi ka hanai government no phalchi ka hanai salai tongo belai lasima sisa kokmoro mohai historical monument rok phalimaya mo thokai manse o bui thokai samani kokno no buji angai tini tipang hni tongnai rok mono kamkai siani bagai bui je samani bui je sair homani abono sasai tongka abono salai tongka mo government no phalchi ka hanai mohai historical monument rok phalimaya hayung sagao sinimung kring kai jesa bosong pano komori thanai takuru sinimung se bosong no hayung sakao songchawoi muthangui tonu ke mo simiya mohai kobangma borok salaika kobangma mohai khlaimaya 75 year laija no borok khlai tongka mohai keno kobangma raida saya tei khlaimaya no khlai tongo borok mohai ke laibuma rok samlai tongo khlaimuya no borok mohai ke khlai laibuma rok samlai tongo thiaba tini tiprasarok ningkai khujagui tongo sokomoroi tongo kaisa do phano sokomawoi te kaisa bosong rong ke thangai tongnai
hayung sakao omo hai kerang rok rei takuro bukrok mo tipra sarok ni kungchogi bolai mani mongka tipra ni lai buma hukumo mukumo mo tipra sani sinimong mono bumong selai simanya India ni constitution ni mote morok selai maya khlai bomaya abono karibo mo international law botong takuro bukrok international kerang rok naikebo saimano 75 year lai thangkang kai mo hai historical monuments rok no selai maya bumong selai simaya orani it kaisa pano sakaki maya takro bukrok kala rok change khaimia yaba tinor khai khlaimia no brok khai abo hayangi maya ti prasad ti phang ni tonero siawino ti phang ro tang din rok bubagra rok se mo phalisi ka nei buini kok bai salai dong mo hai historical monument rok no phali maya government phalsi ka ni se awai khlai dong yang ha sisi siya ko Indian constitution no mo hai historical heritage rok no morok no komoria khainan bagai kebo naithokai sramui tona bagai se dagi jago constitution no kai mo hai kaisi sao keba jini orong kai moni opposite thing tongsu jesa government phanang thung mono naikoloi naithokai si tonna nang keba jini orong kai abono baksa bororok situtui sokamona bagai raida sayatui khlaimia no khlaidong o raida sayati khlaimarok no tiprasarok pal thancha khlai khorangte sawoi gas khlai laikang kai mono je khurpano ki philiman o nuing mano mono nahar mano pulang sini paithak jara nai tong bagai jotono no ham